Ok. Ɲiŋ informationo meŋ keta NPP bii meŋ be i la platformo kaŋ, i ye a loŋ i dalita le, Adama la mansakundaa moolu dalita le, NPP mansakundaa moolu dalita le ka kuriyaa ke. Before i be Sabally muta la meŋ be platformo kaŋ, wo le mu Red Station ye la kuwo ti, aniŋ Rohey Malick Lowe, Caabo Banjul Red Carpet. Ok. NPP la naafiki baa, wulu baa, moo kuruŋ baa, meŋ keta Suntu Tuure ti, meŋ be Angleterre bankoo kaŋ, a bota naŋ Angleterre ɲiŋ waatoo kono a be Gambia. A be Gambia, saayiŋ i be meŋ kuwo to wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye Sabally muta meŋ kunkankoo la faale teŋ de. Saayiŋ wo platformo meŋ be coocoo meŋ be keeriŋ, wo le mu Red Station ye la kuwo ti, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ 2 weeks ago, aniŋ Caabo kuwo. Saayiŋ i naata naŋ puru meŋ be a tinna ko i si i la suuɲaa, i si ɲiŋ area council electiono ɲiŋ suuɲaa noo ɲaameŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko m be Sabally le muta la. UDP la campaign manager ɲiŋ m be wo le muta la. Niŋ n ye a muta, nte si n na diiloo ɲiŋ run wo kono. Wo le keta saayiŋ teŋ right now, i be informationo meŋ be i bulu, i be meŋ ɲiniŋ kaŋ, i ye doolu soto le, i maŋ doolu soto foloo. Wo keta kunuŋ niŋ bii le ti. I ka understand. Wo le mu Banjul. Karte kisoo meŋ be jee, jolu le mu, aniŋ last election, Rohey Malick Lowe, a ye meŋ wini jee, i lafita wo loŋ na. Kiliŋ. Second, Talib Ahmed Bensouda, voters meŋ be KMC kono, round figure, wo fanaŋ, i lafita wo loŋ na, aniŋ last election, a ye jolu le soto, a winita meŋ na, i lafita wo fanaŋ loŋ na. I ka understand? Brikama, the same thing. Saayiŋ planoo meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko i pareeta le puru i niŋ Alhaji Mamadou Njie Slang ye quota konte ke, i ye a yelemandi. So wo le ye a tinna i ye moolu bee focusindi ɲiŋ kuwo kaŋ. I ka understand? Ɲiŋ data ɲiŋ i niŋ i la naafiki baa, n buka a totoo fo. A be jee bari moo bee ye a loŋ ne meŋ lafita Gambia mara la nuŋ. So saayiŋ wo le be taa kaŋ IEC, a be naa la naŋ aniŋ IEC nkoolu be taa la up and down. Suntu Tuure be jee, wo le ye a tinna a bota naŋ Angleterre, a be jee to NPP la platformo kaŋ bii, i la executive bii. Ɲiŋ ne mu i bulu dookuwo ti, i be ɲiŋ ne dookuu kaŋ. So UDP nkoolu, meŋ ye a moyi, salaamu aleykum. Meŋ maŋ a moyi, salaamu aleykum. Bari nte ye a loŋ ko, ɲiŋ ne mu be platformo kaŋ. Hani misaaloo fee bii, hani niŋ a tara i baadiŋo miŋ ye a loŋ ko a be other political party to, miŋ ko muta ko UDP, the biggest political party in Gambia, ate be NPP, ate soŋ na ka taa wo la kullii dulaa faŋ, niŋ a si fara mansa jee, because i be muŋ ne ke la, i be a fo la suluu saajiimaa le maŋ laa a la, ɲiŋ duŋ muŋ ne be keeriŋ? Niŋ karte fayoo siita, constitutional right be jee, moo wo moo ye right soto political party miŋ diyaata i ye, i ye a support. Hosni Mubarak Obama, a la vice president, a la vice ɲiŋ, a niŋ a maŋ tara political party kiliŋ, but puru ka America dookuu, a je ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko londoo be a bulu, a ye a saba naŋ puru a niŋ a ye dookuwo ke. Niŋ i ye a ke America i si i jindi, niŋ i ye a ke Europe i si i jindi, niŋ i ye a ke other countries to i si i jindi, bari i be a loŋ ne ite mu mansa tilimbaloo le ti, i maŋ ke mansa ti miŋ ye a loŋ ko a tilinta. I ka dookuwo dii moolu la minnu ye a loŋ ko i mu NPP ti, i te dookuwo dii la moolu la miŋ ye a loŋ ko i mu UDP, i te dookuwo dii la moolu la miŋ ye a loŋ ko i be GDC, i te dookuwo dii la moolu la miŋ ye a loŋ ko i be DOI. Moo bee ɲaa be ɲiŋ ne ka a fo tiliŋo le be taama kaŋ Gambia. Fo diyaa kuyaa le moo ɲanta ka taa NPP, niŋ moo miŋ maŋ taa NPP, i be a la life threaten na, i be a dictate la, i be kuwolu bee ke la, i be a kesikesi la, i be a bula la a nooma. Wo le ye a tinna nte dunta politikoo kono. N dunta politikoo kono, n ka a je kabiriŋ Yaya Jammeh la jamaanoo, naafulutiyolu ka ke tumarankewo ti Gambia diŋolu minnu si dookuwo ke noo Gambia. A karannaa baalu bee ka ke tumarankewo ti, kaatu a ko miŋ na joomaa si jee dahaa. Moo buka wo fo moolu ye. Ite nte moolu ti, ali ye naati le doroŋ puru ka kiitii moolu teema. Muŋ ne ye a tinna ite wo kiitiyo ke la, ite le ɲanta bataa la ka tambi moolu bee ti. Bari ite le ka konkuŋo domo ka tambi moolu bee ti. Ite le ka subu ɲimmaa domo ka tambi moolu bee ti. Ite le ka domori diimaa domo ka tambi moolu bee ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Tiloo i la depaasoo dalasi 1000, dalasi 100, dalasi 150. Miŋ ye a loŋ ko sinkiri 1000 na depaasoo, niŋ i ye a divided by 1000, 250, 250. Sinkiri 1000 na depaasoo. Wo sinkiri 1000ŋo, niŋ i naata i ye a juubee, sinkiri wo sinkiri niŋ moo 10 ka domoroo ke jee, moo 10000 na baluwo, atelu kiliŋ ka wo le domo, 150,000. Moo 10000 na baluwo, alal aqal niŋ a dooyaata. Ali ko tiliŋo le be bankoo kaŋ. Tiliŋo le. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee niŋ. Loo tilimbaliyaa, aniŋ loo tajirinteyaa, aniŋ loo jenkoo, wo le ye a tinna fitinoo te baŋ noo la bankoo kaŋ. Minnu mu NPP nkoo ti, i si turoolu dii wolu la, i si kodoolu dii wolu la, i si feŋolu dii wolu la, i si motoolu dii i la, i ye masimmaalu dii i la. Alikiyaama biinaalaa te baayi la, miŋ mu Gambiya banku diŋ kendoolu ti, i te feŋ dii la wolu la, i si a dii tumarankewolu feŋo la, i ye banku diŋ lansaaroolu i ka i bali. Muŋ ne ye a tinna i ka i bali? Because i maŋ tara i la political party kono, but i be Gambiya le, Gambiya diŋolu lemu, i ye hakoo le soto i kaŋ, ko joŋolu ye hakoo soto Ala kaŋ ɲaamiŋ. Ɲiŋ duŋ muŋ ne be keriŋ, miŋ be keriŋ m be wo le fo kaŋ. Ali ŋa n hakiloo tu feŋolu to. Ɲiŋ mansayaa be baŋ na, alikiyaama be sii la, Ala be a fo la, limanil mulkul yawm. Bii mansayaa be maraliŋ jumaa le bulu? Ala ko maliki yawmi din. Ate le mu alikiyaama mara mansoo ti. Wolu la mansayaa maŋ feŋ nafaa. Bari i la mansayaa, Ala ye i naati puru ka kiitii bankoo diŋolu kaŋ, puru ka kiitii bankoo diŋolu teema aniŋ tooɲaa la. But niŋ i bota other political party to, i ye moo doo samba miŋ be NPP justice wara kuu doo to, on justice, justice buka taama jee. Rabbi shhad, Maarii si n seedeyaa kumakaŋo la. M maŋ ɲiŋ kumoo fo aniŋ n na niidiyaa la. Wo le ye a tinna n ko Ala si n seedeyaa. Ɲiŋ duŋ muŋ ne be keriŋ? Miŋ be keriŋ m be wo le fo kaŋ bankoo kaŋ. Ali tiliŋ. A ko m te ko niŋ musu naani be moo miŋ bulu, musu kiliŋo a ka sanoo dii a la, a ka dayamondoo dii a la, a ka feŋo bee dii a la, ɲiŋ musu saba doo la, a buka feŋ dii wo la. Alikiyaama niŋ wo wulita kaburoo kono, wo te tiliŋ noo la, kaatu a maŋ tiliŋ maaɲaa ke. Ntelu la mansakewolu ɲiŋ ne mu i daajikoo ti, wo le mu tooɲaa ti. N na mansakundaa ɲiŋ ne mu i la daajikoo ti, wo le mu tooɲaa ti. Kabiriŋ mansakundaa la buŋolu bee cew, ɲiŋ ne mu i daajikoolu ti. Tooɲaa foolaalu, a koleyaata i ma ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ jamaanoo kono. Moolu taata fo labaŋo, i ka sii ka faniyaalu fo mansa ye. I si faniyaa fo ɲaatonkoolu ye. Minister of Agriculture, fo a be jaŋ ne puru NPP dammaa baŋ, fo a be jaŋ ne puru Gambiya bankoo bee diŋo? Ŋa a ɲininkaa wo la. Ali ye a jaabi le, wo koolaa m fanaŋ bi naa diyaamu la. Minister of Agriculture be jaŋ ne puru NPP. Minister of Agriculture maŋ tara jaŋ puru Gambia ye. Minister of Defense a be jaŋ ne puru NPP ye. Bari a maŋ tara jaŋ puru Gambia ye. Foreign Minister maŋ tara jaŋ puru Gambia ye. Minister of Health, a maŋ tara jaŋ puru Gambia, a be jaŋ ne puru NPP. Minister bee, minister kundaa to, i bee be jaŋ ne puru NPP. Government dookuulaalu, mansakundaa la dookuulaalu, i bee be jaŋ ne puru NPP ye. I maŋ tara jaŋ puru bankoo diŋolu ye. Bari niŋ a tara i be Gambia kono nuŋ puru bankoo diŋolu ye, i be dookuwo taamandi la le, comme Ala ye i yaamari wo ɲaama. Ali yaaka kiilaa la, ali ye bo. Ali yaaka Abubakar Siddiq la, ali ye bo. Ali yaakaari Umar bin Khattab la, ali ye bo. Ali yaakaari Uthman bin Affan la, ali ye bo. Ali yaakaari Ali bin Abi Talib la, ali ye bo. Ɲinnu bee mu mansakewolu le ti. Mansake ɲontaŋolu le mu ɲiŋ ti duniyaa kono. I yaaka wolu la. Wolu ka tiliŋ ne i la bankoo diŋolu teema. I ka tiliŋ ne i la musoolu teema. Muŋ ne ye a tinna atelu buka tiliŋ noo bankoo diŋolu teema? Bari ntelu bankoo kaŋ jaŋ, moolu maŋ lannoo soto bankoo kaŋ koteŋ. I be moolu la fondinkewolu soo la muroolu la. I be moolu la musoolu soo la muroolu la, i be i rob la. I be wandi bundaalu kati la. Moolu be doloolu miŋ na Gambia suutoo aniŋ tiloo, ali buka wo fo, taayi, kuntu kiliŋ, ali ka moo soro wo la sanji 3. Tiliŋo le ye Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Moo miŋ karanta a kutoo teyi, niŋ a maŋ i la political party support, i ye a ban country kono. Country to, puru ɲiŋ kamma la ko a kana dookuwo ke noo. Waraŋ i ye a ban, i te soŋ na ka mansakundaa dookuwo dii a la. Fo i ka a dii moolu miŋ dammaa la, minnu dammaa be i la political party o to. Fo ɲiŋ duŋ, ɲiŋ ne ka bankoo samba baŋ, fo a ka bankoo murundi kooma le? Hayhaata, hey, muŋ ne mu politikoo ti? Fo politikoo ɲanta a tinna le UDP koŋ baŋ? Fo politikoo ɲanta a tinna le UDP koŋ? UDP la executive, hani wonte UDP diŋo, moo wo moo ye kutoo teyi, a karanta, a ye londoo soto, i maŋ palaasi dii i la, ali palaasoo dii i la. I ye dookuwo ke Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i lafita tiliŋo la, niŋ i lafita justice la Gambia bankoo kaŋ, ka justice taamandi. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti. Moo miŋ maŋ a fo i ye, a maŋ tooɲaa fo i ye, a faniyaa le fo i ye, meŋ ye ɲiŋ kumoo fo i ye, wo le mu tooɲaa fo i ye. N be kumakaŋolu fo la moolu ye, i maŋ ɲaŋ na ɲina la kunuŋ na. Moolu minnu ka i landi i la kordaalu kono, aniŋ moolu minnu bulata i la sécuritélu kono, aniŋ moolu minnu be looriŋ nuŋ i la tankoo la kuwo nooma. Kabiriŋ Yaya Jammeh be siiriŋ nuŋ Makati, a kuwo keta nuŋ ɲaadii le? Kabiriŋ ntelu taata fo n futata Makati baadaa la, i siita wo pereŋ koto jee, i be telefoŋ diyaamoo la, ntelu be looriŋ. Yaya Jammeh maŋ soŋ ka tambi nuŋ ka bo Makati ka taa. Fo IEC naata a tandi Yaya Jammeh la pour a ye move on, a ye taa. Fo ntelu ko n be siloo faliŋ na nuŋ, wo le kijoo fanaŋ be fara kaŋ nuŋ baake. Woto kunuŋ i ye a je le, Yaya Jammeh maŋ haaɲi nuŋ a la ɲaameŋ. Soojaroolu be a bulu, kidoolu be a bulu. Bii a fele i haaɲita a la. Woto saama doo fanaŋ si tara noo jee wo ɲaama. Barrow ye hakkiloo tu Gambia diŋolu to. Gambia diŋolu, ye kiitii teema aniŋ tooɲaa la. Suruwaalu ye ɲiŋ fo ko, i maŋ miŋ kalamuta a fo, loo fekkewut fekkewu ma, loo yegut yegu ma ko. Wallahi. Bari niŋ a tara ko i te moo le ke, ndunduŋ dandaŋ, kaari ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, atelu mukallafitoolu, atelu keebaa baalu, atelu naalu mamaririŋolu, hani kabi kaari ko, kaari ko, wo le ka ali la kordaalu tayi. Ali te tuubi la baŋ? Moo miŋ taata fo sanji 50, sanji 70. Sanji 3 doroŋ, wo le ye i bali pour i siyo la labaŋo la, i ye naa harijee domoo la. Niŋ i futata sanji 60, a banta, saayiŋ i ka naa harijee domoo la. Wo harijee domoo kono, doolu ka ɲoo tu jee le. Doolu si a fo sanji 100. Doolu wo harijee domoo hani sanji kiliŋ i buka naa laa a kaŋ. Doolu wo harijee domoo hani tili kiliŋ i buka naa laa a kaŋ. Doolu wo harijee domoo hani tili saba, tili naani i buka naa laa a kaŋ. Moo maŋ a loŋ muŋ tuma le wo ti. I te kiitii la i la bankudiŋolu teema aniŋ tiliŋo la. I te i la bankudiŋolu la hakoo sika la i ye a dii i la. I ka naa moolu danku minnu lafita ka jahannama siloo wala i ye. Ali je la, i be bori la ka i la danikoo, il faut moolu wura, i ka i undress, because muŋ ne i ye bankoo diŋolu le kamfandi i kamma. Ali kana bankoo diŋolu kamfandi ali kamma. Bankoo ye ɲiŋ fo ko niŋ a ye konkoo ye bankoo diŋolu muta doroŋ, fitinoo ka wuli bankoo to. Because konkoo, wo le ka hadamadiŋo tenkundi noo. Niŋ tankabaliyaa fanaŋ be bankoo kaŋ doroŋ, fitinoo fanaŋ ka wuli noo le. Niŋ tooɲandiroo ka ke bankoo kaŋ doroŋ, fitinoo ka wuli noo bankoo kaŋ ne. Bari ŋa a je le bii miŋ be taama kaŋ, kunuŋ moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh taamata ɲoo la, i taata fo Guinée Équatoriale, i niŋ Yaya Jammeh siita, i niŋ Yaya Jammeh kontoŋ na booli kiliŋ, suutoo tili, i be ite la kumoo fo kaŋ. Wo moo kiliŋo muruta naŋ ka naa naŋ ka kafu i la mansakundaa ma, i niŋ wo ka siikoniŋ ke, i niŋ wo ka kacaa. Fo ite maŋ a loŋ ko, wolu ye miŋ kacaa Guinée Équatoriale, nte niŋ ite bee maŋ a loŋ. Woto moo siifaa niŋ i be laa la a la, i ka laa a la a ye kaaɲaŋ. Wo moo siifaa hani a ɲaa la, i buka i laa a faŋ niŋ i si sii noo, because muŋ ne a maŋ koyi. Moo le bi jaŋ ate ka miŋ faasaa, i ye wo bondi, wo kuyaata a ye fo i ye state of emergency dundi, pour ɲiŋ kamma la ko ite te kali la jaŋ. I ye i yuku yukundi, i ye i yoolendi, i ye i maabo wandi kordaalu kono, i keebaa baa, i be i sawundi sawundi la kordaalu kono, wo maŋ hani mee. Dindiŋolu faŋolu maŋ ɲina wo la, sako ite keebaa baa, ite ka niŋ i si ɲina wo la. Paramilitaireolu, ali la joo maŋ feŋ sii, ali la joo, hani ali la ɲaatonkoolu, i la joo maŋ feŋ sii, 70,000 le, ali la ɲaatonkoolu, 70,000 le, 60,000, 800,000, moo jamaa buka tambi wo, 405,000 lem, 305,000 lem. Wo juubee, a ye muŋ ne sii ite ma? Wo moolu i ka minnu buutee, niŋ i dewunta, wolu le ka maani bootoo dii i la. Wo moolu i ka minnu buutee, niŋ i dewunta, i be luwaasoolu la wolu le la kordaalu kono. Wo moolu i ka minnu buutee, i baariŋ musoo ka futuu wolu le la kordaalu kono. Wo moolu i ka minnu buutee, i ka wolu le diŋolu futuu. Bari ali kuuloŋ bituŋ, ali ye kalamuta duniyaa kono, paramilitairoo. Ali niŋ soojaroolu fatata. Soojaroolu ali niŋ i fatata Yaya Jammeh la jamaanoo kono, a ye jonkulaalu soto. Bari soojaroolu n ka a je ko wolu ye a regret le, bari atelu maŋ a regret. Ali be a regret la luŋo miŋ na ali ka bori, ali ka ali la ilifoomoolu wura labaŋo fo hani i ko i mu service maanoo ti, i ye a fo hani m maŋ ke service maanoo ti. Wo le mu ali be a regret la. Nduŋ ali faliŋ kabiriŋ saayiŋ janniŋ wo luŋo be sii. Ali ŋa a kata, ŋa feeroo ke, niŋ on the 5th siita luŋo miŋ na, January on the 5th, ŋa make sure Moo, hani moo kiliŋ kana taa a la dookuu dulaa to. Ŋa programoo ke kabiriŋ saayiŋ, ka kata, ka peaceful demonstrationoo ke, peaceful demonstrationoo ɲiŋ ka a ke, ka finti ka balambaayaa tandi, aniŋ ka finti ka n na kontaanubaliyaa niŋ n na seewoobaliyaa tandi Momodou Sabally la mutoo to. Wo be ke la kabiriŋ ka naa a tili 5, Lamin Silla ye ɲiŋ fo ko moto 150 sotota, bari i be suula la moto 600 la le ka taa tundoo tundoo kaŋ. Niŋ ali lafita ka taa, ali si Lamin Silla contact, Lamin Silla be moto programme la le ne, niŋ a diyaata Ala ye, inshallah. Ɲiŋ te ke la kotenke, fo niŋ cewolu kamfaata, i jusoolu bota, bari fo moolu si kambeŋ ne, n bee ŋa finti ɲoo la. Niŋ n bee kambenta ko on the 5th, n be finti la wo le la, moo kana tu suwo kono, moo wo moo i si i la musoo telephone noo, puru a ye kafu moolu ma, a ye kafu, niŋ dindiŋolu si kafu noo moolu ma, i ye kafu moolu ma. Ŋa naa ɲiŋ moolu la beeyaalu juubee, fo i ka miŋ ke, i be wo ke la le kotenke. Bari niŋ i ye a ke tumoo doo, n fanaŋ si a tandi i la ko niŋ ali bee mu Gambia diŋo le ti, il faut moo ŋa ali buuɲaayandi wo le la, bari wo il faut moo maŋ ke puru ka naa ka ali baawolu, ali faawolu, ali dokoolu, ali kotoolu, ali bariŋolu, ali binkoolu, ka wolu tilimbaliyaa. N maŋ il faut moo dii ali la wo le kamma, ŋa il faut moo dii ali la puru bankoo la kuwo le kamma, ali ye kali bankoo la kuwo le kamma, ali maŋ kali ko ali be loyal la mansakewo le, ali ye kali le ko ali be loyal la bankoo le, bari atelu maŋ tara ka loyal. Paaraalu, muŋ ne ye a tinna ali buka loyal noo bankoo diŋo le? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. National campaign manager. N be n na topikoo ke la Momodou Sabally le ti, aniŋ Gambia kututee diŋolu. Gambia la kututee diŋolu, i bataata Gambia bankoo kaŋ, i toorata Gambia bankoo kaŋ, ko liimaaniyaa moolu ka toora ɲaamiŋ, nduŋ n maŋ sika ko kututee diŋolu mu liimaaniyaa moolu le ti. Bari Gambia moo wo moo ye kutoo teyi, i si i ke tumarankee ti, waraŋ i si kari mantooroo le kaŋ, temboo tumoo la miŋ na i la kutu tewoo ye ɲaabo. Bari itelu mu kutu teyi baloolu le ti. Kutu teyi baloo duŋ, kutu teyilaa la kutu tewo ka a ɲaabo le, wo le ye a tinna a ka a haasidiyaa. Wo le ye a tinna waati wo waati Ala ka a tulaa fo la moolu ye ko fo ali be moolu haasidiyaa la le baŋ, nte Ala ye fisamanteyaa dii moolu miŋ na. Bari Ibrahima la buŋo duŋ kewolu, ŋa i ke ɲaatonkoolu le ti, ŋa i ke mansakewolu le ti, ŋa i ke mansakewolu le ti, nduŋ ŋa i buuɲandi le, nduŋ ŋa kiitii feŋo fanaŋ dii i la. Wo to kututee diŋo waati wo waati a ka bataa le, bari n be a fo la ali ye ko ɲiŋ doo a siifaa kana seŋ kaŋ kotenke. Ko TRRC naata ko never again, bari a be repeat kaŋ ne kotenke again. So, wo le mu, so, kooloo le ali n baa la, kooloo le n na fankoo kuntu, n na message ɲiŋ kuntu. So, a be wo ɲaa la anyway. So, saayiŋ moo bee si i la planoo ke, moo bee si i la kisikisiroo ke, bari ɲiŋ ne be NPP la platformoo kaŋ bii. Suntu Tuure be Gambia. Haa, a be Gambia. A maŋ naa feŋ wo feŋ na jee. Sabally la ɲiŋ mutoo kuŋ, puru i si i la kuwolu ke ɲaameŋ, KMC ke ɲaameŋ, ka taa ɲaameŋ, bo aniŋ Banjul, aniŋ Brikama. I bolo ko rek. So ɲooborintaa baa le be moolu bulu saayiŋ teŋ right now. Haa, ɲooborintaa baa, baa, baa kataŋ be moolu bulu nduŋ. Kuwo be daameŋ bii, niŋ ɲiŋ doo pareeta daameŋ doo, niŋ Sabally funtita on 5th. Moolu ye IEC faŋ attack silaŋ baŋ. Alhaji Omar Njie faŋ, moolu faŋ attack la silaŋ. Live and direct. No surrender, no retreat. Thank you.